Hey, ¿cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí en un nuevo video para el canal. Yo sé que no estoy en mi casa, porque mi casa no tiene terraza. Pero bueno, miren mis amigos. Miren, que no me veo. Miren mis amigos, un fidget spinner. Yo llevo como no sé cuántos fidget spinners subiéndolos a YouTube. Yo llevo como 6 o 5. No me acuerdo. Fidget spinners. Trick shots. Miren, a ver. Miren. En la cámara se ve que va a parar, pero no va a parar. Porque dura 500 segundos. Completitos. No sé si es caro o no es caro. Pero si es caro, no sé si es caro, pero... Este video lo voy a subir el lunes. Yo sé que no se están viendo mi cara. Esperen para que vean mi cara. Así. Y bueno, tengo que ir con el fidget spinners. Bueno, esta no es mi casa, como ya les dije, porque mi casa no tiene árboles. Miren, no tiene árboles. Esta no es mi casa, es la casa de mi abuela. Ay, Dios, el cel se me cayó. Y bueno, ¿y qué vamos a hacer hoy? Claramente, Dios, ¿por qué se me cayó? Ya, y hoy vamos a hacer el truco del pulgar. Oh, no, pero rápido. Esperen, así rápido. Así rápidamente. Ya llevo como no sé cuántos videos de fidget spinners. A ver, voy a hacer 2 trucos hoy. Este no brilla, pero gira mucho, dura mucho. Y estas cosas, las reuditas, estas, giran. Como miren, yo sé que no se ve, pero sí giran. Estas bolitas giran. Esas bolitas giran. Claramente giran, así que bueno. Y por lo mismo, trick shots. Dale like y suscríbanse para tener más videos de fidget spinners. Ay, Dios. Así. Dios, sí, con el aire. Vaya, vamos. Una vez más. Una más. Si no, ¿qué fue por el aire? Así ya. Esperen, es que ustedes tienen que ver. No, Dios mío. ¿Verdad que así ven que solo como que hay 4? En el video van a ver que solo se va a ver 4. Yo miro ahí en la cámara que se ven 4. Porque yo antes grababa con cel y ahora grabo con cámara. Una cámara. Vean, contemplate trick shots. Pero es que a la vez me toca. Me choca. Y ahora vamos con el de la nariz. ¿Se ve? Pero no sé si se ve. Es que pega. Me toca. No. No.
Dios mío. Esto además lo había hecho con otra fidget spinner. Este video se va a subir el jueves, para los que pregunten, jueves de la otra semana. O sea, este jueves el que viene, en esta semana, voy a subir Dragon Ball. La otra voy a subir 2 videos de Fidget Spinners. Oh, no, ¿por qué hablé? ¿Por qué hablé? No voy a hablar cuando lo haga. Cuando me salga, no voy a hablar. Okay. Más fuerza. Mucha más fuerza. Más fuerza. Este es el triple de fuerza. Dios. Ahorita estoy tratando de que el fidget spinner vaya. No va, no funciona. No, tío. No, ¿por qué? También voy a hacer un sillo de las piernas. Sillo de las piernas. Sillo de las piernas. Y un si te 10 piernas. Y un cómetelo challenge. Dios. Hasta ahora se me cae. En cuanto hace rato estaba esperando que se me cae. Es que no lo posiciono bien. O sea, güey. Un palo. ¡Un cacahuate! ¡Un cacahuate! ¡Qué salvaje, papu! No sería un cacahuate. No sería un cacahuate. Un cacahuate. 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 And it's roller. Pero creo que estos son los de los fidget spinners que pueden girar así. Uy, y seguía, y seguía. And it's roller. It's roller. It's a roller. Sí funciona, sí funciona. No, en verdad no funciona porque, bueno, no sé si funciona, pero... ¡No, tío! Vamos. Lo estoy haciendo, lo voy a hacer. Ojo, ojo. Bueno, no importa. Bueno, hasta aquí haremos el episodio de hoy. Solo 8 minutos, ¿en serio? 8 minutos. Bueno, hasta aquí haremos el episodio. Espero que les haya gustado. Y nos vemos hasta la próxima. Adiós.